alguém nos seguindo? Não se preocupe. Careful don't bag the bad guns. Here's the plan. You fake like you're gonna go left, then you go right, okay? I'll lay a little suppressive fire down for my pistolito. Oh my goodness. Did you just drive! Drive the car, drive! Don't look at me, look at the road! Para de julgar, Vanessa. Não deixa esses caras nos seguir, né? Você ficou louca? Para com essa...